Wa mama, si charbon ko nekendrahoagny e. Wala, ary tegna marigny akazay fa tsisy. Wara babane, aminao ka mo tsisy vola hely ividianana charbon akako nireo fa tsisy charbon tokisantsika niany e. Taiza ndraiky moa nananako vola vidianana charbon zany. Vola taminahy jiaby ko nefa nividianana varofotsy lomoaligny igny. Aminahy tsisy zany e. Ary atamanankory fô zany niany e. Ary varintsika tô niany tsy ho masaka e, tsy hihinana zegny antsika niany. Magnino moa na izy ko mandeha mitsimpotsimpona zomoaty amiregny amin'ny ambanimbany tragno aby regny. Ana tô mbo mari fisainagny e mo de tegna zomoaty andro malegny jiaby. Za mahita hevitra. Ary melao, misy olo mambadika ka. Ehe papa, akandre tsisy ologno satria hitako mpamapamaka tragnon-jareo indraiky e. Voilà. Ary ndakoziny jare ambadika ka zay misy charbon. Asa manakory? Tsy zany fôkiny antantsika raporapy tony any. Ia, marigny raiky koa zegny. Nda lève charbon zareo akary melao e mindesa pagné. Mama e, manakory tsara be mo. Efa izy edy zegny e, tsy mila koragna lavaka. Zany ihany mama ko takatra anjare manakory eky atsika. I tsy haraka anjare, tsara hangala izy jiaby. Ligny finin'ny pagné ifekelegny. Ary mbola ino koa mara mampirikiriky mira ao amizah. Alève pagné o, ndalève vozo charbon jare ka andokiso akey. Mbola ino koa. Utakatra zare boka faragnana ony any. Awa papa tsy magnino zany mandeha hangalaraka charbon'ologno zany. Zay. Atantsika magnanio fa boka finanagna azy eto ato. Ke manakory amizay fandeha nivarofotsy ao. Ma, dimy kapaka eto kony nazony volantsika ny moaligny igny e. Dimy kapaka zany kony tsy mahavatra lavitra be zany. Sady nawi kony raha babany tokony lera mizaha asa hely fa handro io asara e vahinjaly etsika tô tsy hinagna baka. Na tsakotsakonjare ndrefagna roha amin'ny mbola tsy matotsara be na tegna mbo tegna piaka hely. Fa zindrika efa tsy hoela loatra. Ary baka tsy joragna fa mato tsakotsakon'olo viandrefagna ro hagny. Magnano vola fotsika aminazy. Ke tantsika manakory amizay mo fandeha nivarofotsy faholany zany e. Ma, henara babany. Holombatike kazay ko nividy vary gone reke tamin'ny herignandro igny. Zaho matoky zay mbola tsy nikitsefiny. Agnakory plansika aminazy efa izaha hevitra koa. Nanakory? O ratsy plansika zany e. Zany hoana tsy dirako araiky zany e. Tsy haiko ery mela mahavita e. Asentsika mandeha malaky izy akagny. Ia, zipika tsy maintsy mbola hangahogna aminjare aloha testeny azy. Zare ko fa hitako midivazana. Eko tsika mizaha fomba agnanovagna azy e. Atao firy kapaka mahavary lokony ihany mame. Satria aboka handro tô asara heky betsika akato tsy maintsy mitsitsy maloha amin'ny raha hohanigny. Hazo namana mo charbon vitagny. Ia nazo ndraiky charbon ataoko pagné araiky igny ho ave mahadigny helahela. Zay pare zany. Fanazike itoka de mandrawa telo kapoaka. Satria za hitana tegna mila voky mila poa dingitry. Androtsakora io mampalaky ty hinagna. Wara babane, telo kapoaka zegny ke holanitsika telo. Samby hinagna kapoaka raiky donc e. Wazala he. Lany zany. Tsy tana mo handro magnoragna manintsinintsy. Mampalany hanigny io. Zany maloha tsy dikany andravagna telo kapoaka zany ihany. Tsy haiko nare asa kapoaka raiky nare de roa kapoaka ana. Zay. Andrahoagny zany telo kapoaka zany ery melao e. Ya, milao ana tonga de fa asiagna diniky fandehan'ny vary igny e. Andraso za handeha mbadika. Aleko no fandehan'ny gadran-tragno zareo aka. Wanini? Ha? Moi, charbon wa tegna fananjofo e. Wala. Charbon mbola vidigny herignandro. Charbon gone raiky. Raha nagneza nandeheza. Samitsika keto misy olo mangalatra charbon koa. Za aminazy tokony mbo gaga. Izy gnomaly mbola hitako fondrofondry. Fa izy tô eto ny hegny ampanterany ho anao le gone. Dikan'izany tsakotsako niany tsy ho masaka e. Ny fiatreretako azy aloha karaha tsy ho masaka. Fa nefany azo andrahoigny amin'ny raha hafa koa. Ana mo raha hankalefako olo andrahona amin'ino koa handro magnoragna jiaby ana hita zomaty ake. Nda hely maloha na mangala charbon aminjare ambadika ka hoe tsao zahoagna fô tsika mividy ve magnefa ny hindre. Ndio ka ori fatapaka paniki mbola andeha hagnino ka. Za ko nefa nandeha sitiky zare tao e. Wazala. Dikan'izany charbon fa misy olo mangalatra ko amin'ny andro sara to. Mbo misy olo tsy nanjara raha tsy velon-tegna koa.
halitra charbon raha toroigny olo mamelony tegna amin'igny andrasy bas zany de angala vola babanao ka vidianagna charbon zany wazala tegna mahagagaza marigny raha toy sagnatry ny koragna tsara nisy favoazagna tato nagnatreto be hoe fa le raha nomalomala hitako mbola naro le charbon tamigony niany izy nanjofo masantoko ratsiko tsara za lava izy fa misy magnano opération charbon mihitsy avorivoriny azy raha tany raiky izy ave kofa hitany azy laha milongolongo feno livrendreo amizay mayagna koda wazala manina tsara robertinao tamin'ny alatsinainy anao tomany volany charbon teo ny vidy gony raiky atsika jeudi zoma hoe 10 andro efa laniko charbon ikama hoanina resa manakory loatra na za hitanay mbola nifagnaha amin'ny raha zany aka hoe na izy ibaka nomaligny mbola fontro izy Léopold mo niany izy tsy hetany nomboany fa tsisy raha hetsako zako niany tsy ho masaka Léopold ndana mandeha mivanga charbon zany koa aveo koa fa mahazo avy agny ampandregny an-tragno koa charbon fa tsy ambelan-dakozigny ero olo fa maro tsy nanjary amin'ny fiarahamonigny eto ty mbo zaiky zala tany tagna charbon amin'ny andro mahalegny jiaby to zare amizay koa mavozohoragna nihinabaka mahalegny fogna isaka na irahiny zany mahalegny ndao ananiany mahita fogna nde sase betragno kodoro io hagny alkalo fanao aviagny mboany charbon takoa fanao amin'izy io aka galognin-draha keraiky toy sakafo mamo 5 ke fa za tsy ngibongobongo avaky ilanjalanja imo arimo karamazary anabaka tsy ilanja zany mo charbon fogna sy sase beka tsy legny izy haveto wazalaha na sarotry rahigny to vola to ndao amizegny anao tanatsakitsako efa milogno akewy dikan'izany za mandinika fiainana amindreo sara ty madamo tegna fa tsy mifidy raha angalarigny olo dika za mila melimela atsika ary io tsy olo lavitry mahomby charbon ke fa olo marikidrikitra aketo fo io izy to koa tokotany anazy to natako lakoro atsika misy to bako magnofa de tsy maintsy iretaka fo le raha mitsanga akeo wala hanakory atsika to andry miaraka amin'ny charbon aka charbon zany nifodotragno miaraka amintsika akato atsika to harare izy io koa mamparare kita manakory ary charbon midoko ambelany arô misy mangalatra efa tsy saikindreo hangalatra izy are zeko nefa melo satria za te voalohany naregny zibaka tetra igny tafinegnana anafy koa olo marikidrikitra edy magnano zay mbo mety regniregnindre fogna zare baka fa megnamenatra aoy kotiko isana fa tsy hagnano eky zare abdoro fo fa sakafo volanky aminao zay tanay mbola tsy miasa koa tsy mois d'avril mbola mihinagna ny azy maloha satria tobily io tsy tiako aratigny amin'ny andro sara io zao sakafo volanky amina so lany aloha fotoagna vola tarimigny aky toeky atsika edy aoy za tsy vita trosatrosa vola amin'olo ibaka efa voacalcule raha jiaby io tsy raha tokony ampiasa alohanao amin'izany ode mandroso salama na madame salama kabary zaho tô voahirikanery mamako ampisainare varifotsy zany moavaka endriky ery mamako lerany misy magnefa azy varifotsy firy kapoaka moa zany lagniny folo kapoaka fô ndraiky karaha nary ndraiky ary efiriagna mo reka misy vola vidy vary lerany papako mahazo vola ndraiky zay efa mivanga varifotsy de ve magnatriky nihinare manakory zany rapatay zaza to voahirika ray aman-dreny mindrigna varifotsy folo kapoaka zany zare misy magnefa mamay be zany madamo olo zay fa samsahirana fa tsisy tokony hoe ty misimisy ty tsisy folo kapoaka lastiky folo kapoaka izy te sa tsy zany izy igny zaza folo kapoaka zao izy amezy 5 kapoaka zareo satria za mitsinjo varigony araiky io tsy matafitatsika jusqu'à asara io amezy 5 kapoaka fô maloha zare na tsy fendre zany tsy magnino zany izy zazay regny nateniny raha miseky te igny 5 kapoaka edy misy aminay tsy magnino zany madamo fa zany efa azo iafiagna ameza to basy mpagnenao izy to madamo ary babanao amizay mahaiza armelao aminare kasa aiza izy amin'ny oragnandro be ty izy mikolokolasy an-tragno ka izy moa tsy nandeha niasa an-dranomasina tsy haiko zegny raha mose hoe izy an-tragno ka
Izy tandriky volagna mizaha télé aminareo ato izaho boly tsy haiko tsara be programme anazy. Ya manjary mandalo atao izy misy boly raiky akeo zay sady kanina moa fa manomboka eo afaka mizaha boly aketo izy koa izy pare. Ya to vary fotsinaza zay nda amin'izay mody moa tsy voasiaka fô. Ya misaotra reo mandalo za. Ya ye iny tsara be raha papandra volagninao na tsy ampody tsy magnino anaza midriky zany fa nanintsika keka raha tsy ahampika ianao ndraiky izarazara amin'olo. Ke raha ohatra ara sy tsy ampodindreo dia ataona manakory anangoko ny varavarananjareo rô. Tsanganako ambaravaragnan-dreo edy e vary efa valonjato kapoaka raiky kele efatra arivo anahy maty amindreo akagny tsy possible bake. Ary samy vai avy boko mahay koragna zany ke ta manakory satria aby karaha jiaby ake fa vitako calcul by tsisy le amezamezan'ologno zany tamin'izany calcul azy efa nintsika jiaby akaty fô. Wa popola zany anko takotry ery mamana ndraiky papanao akato manankory ke? Tsisy raha tokony andahatahorana zany nianako ny dimanche zay riadako losy nandeha nivavaka sady regny he fô koraha ohatra miditra agnaty lakoro vero riada regny olo kayamba kapoko dia nitongotron-dreo tsisy raha tahorana zany ary nagnezako edana ndraiky ninao Eza repaka fa losony koa tana zany baraha raha toy niany malalaka tsara be anamony tsisy tokony raha ndeha tahoranao iadako ndraiky niny ke za olo tokony mangorohoro aminareo satria izy koa takatra mamanao haiko za tsy maintsy mihantogno mihitsy na ndraiky magnano anao nanjare na ndraiky nifamototry raha toy ana amin'ny mbola olo 20 taogno hely za fa 20 taogno anany tsy ampy taogno migadra baka zaho paha ery mamako tsy mety andeha mpigadra anao ary zany tsy fomba anjare mampigadragadra ologno magnany anao indraiky Léopold amboty za tsara beny karaha hitako maro baka ho anavay avy mikorokoragna amina à l'école akagny ave amin'ny lalagna lako mahay madiniky magnandregny regny mahimboka lalao regny namagna ologno fatindramany tsisy takaliko anao anany tiako anao afa firy petra hors de France regny nividiky taminao ary nagnino basy vayavinare bron nividianana ravaka varahagna namezako azy tamin'ny sady regny ne olo tsy tokony tafiditra agnatin'ny lista ary na basy koa tegna tia zah marigny za tokony vidianana vola fô tsy hely etako amin'ny tagnagny oadray zany mbola tsisy raha tokony atahoranao fa za zay mbola pianatra andraso malao zay wakako nany mohanigny tegna fa tsy hita zahay zalasily tsisy raha edane tokony chauffeur taxi hasane tsy hoe chauffeur taxi ndraiky ratsy fô izalahy ratsiratsy asandre tatoato zay babanao mba fahita tsara be miasan-dranomasina agny magnovo fogna amin'ny crevette miaraka amin'ny drakaka na izy tsy nandeha andrano ke fa zao izy armelao zay tanay baka tsy ankalefaka amina fampiry ampodika raha zany mila hita masobokin'ologno hitanjagnahary mitsy le fitiavagna antsika atako mariage anao i mambaranao vita ry vavafoagna moa zay zany eo ana mahita azy wa Léopold oui chérie i mo savognonare eza i gadabe io araiky li tsara be ya fisainy ao ato io manakory princesse amezo za edy hitako fisehako tiana mozy satria fa savogno fisehako iaka savogno gasy avy aminjay raha efa hely koa fa tsy mahavita fisehagna kena ino moa izy koa raha ohatra iadana mbarana mivanga hely hoe vidiano savogno isehagna papa mitondra savogno avy aniko ny savogno fa ambin'ny sehan'ologno tsy savogno vaovao mba ezake tany iadana savogno fa viniasa isaky izy viniasa avy tagny zalahy sa izy hoagny magnano opération ladoson'olo jiaby amin'ny tanagna atao mitsindroko savogno halako edy zany Léopold papa ko zata mangalatra savogno ladosy fa tsy tiako blague fogna indesy mandesy ikony tegna savogno tsara kony zay tana io madamo anaha ndeso mihitsy mihino handro anafa amin'ny raiky ambin'ny folo matsagny zahody fa andeha ndoky tsy de voasiaka zay hoe misaotra savogno Léopold ya chérie ndô bas afa dimanche koa hirigny niany helahela magnanjany koa zay fankahita aminazy lah marary ny fo fatakory voatery magneky fo ny vavony
Franco. Nagnaiza mo savogno amin'ny tragno toy e? Za koa nandeha sasa tamin'ny ladosta za tsara niseky ny sasa fô za to ary za efa tsitaka ny savony io zany fô avy tao zay ambelako anao fa za ndeha mosuiviragna ny syndicat taxi agny maloha e Wazala savogno mbola geda be tegny efa tsy hay tany momboany ma za ndraiky lany fagnahy seky tsy amin'ny savogno zany za zeto ya mbola misy lambiny marigny savogno avy nanasako nomoaligny igny ma iseky amin'ny savogno gasy la fa tsy zatra ndraiky za he fa kory mo tao ma iseky malakilaky fa tsao zanako igny andravagna ave l'école avy agny tsisy hanigny masaka niany efa masiaka koa e raha mbola zany ka iadany izy igny amisiaka ege igny madame losiny cycle douce dikan'izany tsisy olo an-tragnonjare aky raha azoko tsara vadiny igny losiny boakagny Léopoly losiny à l'école madame anazike tonga de fa za mirekireky minday pagné mandeha magnovy vary fosy aka malakilaky fa vadiny aka tsisy olo an-tragnonjare ka nagnino losoeza mo olo jeby tao ana fa za mikalizy raha maro fa ndao aka tsisy olo amin'jey ndeso pagné malakilaky tonga de akoritsaka awo ok bas tagnako amin'igny niany mahazo io efa polikapoka magnan'igny izy koa fa feno boka pagné fa pareo edy Wala, ary mama igny lah karaha niboaka avy tantragnon'olo tao e ma raha la e izy amin'ny mitondra pagné be io tsy hitany misy loaka hely amin'ny sisiny mitete fa vary fotsy magnaraka izy magnara-dalagna igny ndry sanangalatra vary fotsy amin'ny ery Léopoly ka koa zay firy kapoaka izy tara mamany ma efa tsisy kapoaka eky zegny e nivosiko tamin'ny kapilanjare tafo eky oa mama ana karaha niritrity ndraiky nitondra pagné misy vary fotsy avy tantragnon'ery Léopoly tao e ino ko mohezana fa vary fotsy ndesika efa tao ino tsy hitanabaka mama izy ndre mirabaraba ziska ambaravaragna antsika io ma fô baraka tsika to fa malaty ndangala fa mafa tsika niany takatra keto ary zalahy magnano raha mangala baraka antsika baraka nino aresy fa mafa ary mela fa fafao igny wa awa ya papa za mandiniky vary fotsy hazonay indray raha mamany eo amin'ny 5 kapoaka na 3 kapoaka magnan'igny dikan'izany mahatody antsika lavidavitra zany velogno aloha fa tamaty hatreto ary izy io akako ny tegna mbola maro e mbola misy raiky mbola tsara nivahagna kone gony ndepaka ambany eky ary raiky fa mivahagna zay mbola matetiky mipodipodianagna fa amizay tsika mbo velombelogno hely ary ndraiky moa mampidabaka ary melato ma raha tsy andeha l'école ma zay iko ndraiky avy nangala rano iseky programme anahy moa mbola misy olo fagnaladosy eka tsy mampitriky zaha ka mbo nda malakilaky baka anao inyany ho tarakeo e latsika mifotaka koa savogno tsy manjary hely to e ma tsy tsompogny io eky e loton'olo jiaby ekato aby azafady ena agnaty ladosy eka ô mbola hoela monaka mo za hipaka fa lera ndi hianatra iseky azafady efa iboaka za izy za wa zy mo maman Léopoly mbola tsara na mbola tsara ary mela ô tsy savogninay eky amin'ny tagnananao aza magnanjany anao edy e izy to savogno vidina tamin'ny afoko moaly zany raha savogno mitovy fogna za zankily fahana za to i haiko fofony savogno anaha izy baka io leraniny dirana tantragnonay tanangala raha na savogninay io ary mela azafady madame hoe to tsy nihinare izy to nividinery mamako tamin'ny fako moaligny ary izy koa nihinay marigny savogno mela anamsaiky amizy anomendakendaka agnohoditrnao amin'izy ary zala tsisy divity fangalatra nihin'ologno fogna nagnino makombo mangataka ndao misay hana zaza tsy nanjary maty zaza hely magnanifa mangalatra savogno mahendaka sagnatriany vava ambavanaka mo raha misy siraka ana hagnajorojoro za hahendaka miseky amin'izy to wala to mo raha vary fotsy mandeha heza karaha niboaka avy tantragnonay mirabaraba mahazo fontanagna jiaby handraso edy raha kizy toy wala tsy ndraiky idriky an-tragnon'olo ato karaha aketo ndraiky karaha misy diany famafa karaha voafafa tsy haitany nomban'izy niany mbola tsara madame ô raha misy ino karaha misy raha zahagna raha misy raha very ma za ibaka magnarakaraka reto dia raha ninahy very reto hogno iniany ndraiky tsy hita salagninay za izy ambilafo ndraiky fa zany tsisy ino so de baka misy raha very
mivolagna izy koa misy raha tsy ampy aminareo akao atsika atao fiarahamonigna raiky e Veny re tsy haiko baka zarena homby vary fotsy anahy raha fa mandeha ziska mbaravaragna andre veke misy dia ny famafa i manary tsy nanjary olo reto e tsy olo geda tsy zanak'andre samy mangalatra be zany hodigny hely taladosy igny fa nafitandre raha fontry be magnany nangalarandre vary fotsiny eo zany zay tsy andehandeha bazary ake aminay akato koa tsisy ologno fa horitry-ndre raha jaby an-tragnonay ao akato e zay hindy agnano bazary ero nividy atody fagneky zahi fa za tsy andeha lavitra eky tegna tsy haiko ratsy jofa hoe efa nagnaraka ziska tatoko ny madame tompony vary fotsy eka regny e nagnaraka diany vary fotsiny andeha ziska amitsika ato i boka sarotro aminazy andeha hanambotra atsika amin'ny atsika sy raha takotra ambody ondrika andisa amsamborigny amin'izany fogna valiako hitanà madamo e mahogny ety enina moron-dalagna ro zay ho ana mety ny raha fagedageda andraso zaho mandalo rô tsy maintsy misy tsikoriky hely zaho avako tegnany agnaty tany aka fa izy koa fageda fa hena hoe tohony koragna pare zany sady izy koa fa hitana margeda mangala maromaro akagny marandraigny amin'izagny za mivarotro azy ya anandraky madamoza miasa aloha fa ho hitantsika kefa andeha raha jiaby atsika tsy maintsy velogno fogna mandrapataperany asara toy karakory monsieur le président akory matsakotsako to ihany karaha varivariagna sa fa misy matozy to ihany monsieur Jofa tegna misy raha mampiasa loha za mihitsy za io satria nasiko marika magnodidigna ny tsakotsako io karaha nisy nahomby tsy amin'ny nagnanaovako anazy misy izy io tegna gaga iaho aminazy io asa loatra olo magnano somanjary amin'ny raha ty ato hitako maro misy mako tegna ny raha ty lasa zay azokonagna mihitsy io satria efa nasiko repera aby tsakotsako ty ato ary haiko tsara mihitsy fa aligna ery zareo mangalaka raha ty ato ka tandremo maloha tratrako tegna ampandoavako vola mihitsy agny amin'ny 10 mety agny izy koa tratrako raha eky zany président hoe valerany tsakotsako 10 hetsy zany tsy efa camion raiky eky ya somay an'izany famezagna zany raha ataovy tratrako mako izy eo iaho ana hoe tegna marigny nihina président aza vaviagna izy koa takatra tonga de fezo satria zare mpangalangalatra koa tsy tamanganjany ho naverina hiegny aza vaviagna angala 10 hetsy zany aza tatratrako ary dafeziko tokoatrany sagnatria ny vava président hoe zaho takatra ho fangalaragna tsakotsako to ary koa masy matohana leha amin'ny ilany tsimo reto tonga de reperanaha amin'ny aliny koa reto ro misy araiky matobe ro pa santrase zaho lasy teo izy Jofa iaho mako efa voa aleo zany aho tonga de efa soponiko lasy teo ity matohitohy aminazy ty sady mbola lainy ary zalay koa amin'arivo agny tsy mety raha koragninazy any président aza beky alagna kery tsy mbo tianao miaraka matohy izy de vakeny tonga de indesina jiaby miaraka aza tamo tsy jirijirikiny magnanjany sady raha mariko ana président anazy ke kofa hitanjare mpangalatra reo mitsimpotsimpogno sasansasany le matoa mahay mandropoko zare fogna foagnanjare boka i mety marigna avao koa zany ya raha tokony atanazy eny président hoe desana matoa miaraka jiaby zay vona malakazy fa i koa lena tsy jirijirikiny anazy ipo misaotra anao amin'igny torihevitra igny Jofa fa andaso araka tonga de fa mboamboariko fosiny zany ty lakory ty zany mba tsisy idiran'zareo ato amin'aligny lakory fomboko ma lakorin'ny président to tsy mahatagna za ndre manipoka fô to tonga de fa mikela agny bon za maloha tegna fa izy président hoe ana ndraiky courage fô fa hena amin'ny fiarahamonigny to tsy fogna olo mangalangalatra fa ana courage karakaro merci veloma madaminao agny ko masy melo président zany dikan'izany raha azoko tsara hagnaramaso izy mila melo koa zaho zany niany haligny foagnako helo maloha mbola fô izy mandeha mitsapalemby ro amaregny za fa tonga de fa roasiko hoe maregny fa izy vao tsy raiky avarogny ahondrako antany hafa agny zaho mandafo azy esy lagno anaza laha tsy tafiditra an-tragnonay ko amin'ny andro sara to fogna
ary mahogony mesy le 12 efa commence gedageda zah nandalo taroa regny baka tsy maintsy apoko aby regny ya satria fa hiady asara zany Wa Leopold, anao managnorogno lamba tamin'ny tantany tao igny? Ko mahakasiky lamba tantany zany raha tsisy mba idirako eky zany agny e. Nazaho io mbola voravagna ke nanakory mo zo akana anjofo. Karaha misy salovagna anahy araiky baka karaha tseky amin'ny raha mbola nivodiko mbola votsela tsara ny sikiniko tsy raiky igny fogna. Ave misy silimo manahy telo izy teky tsy hitako ake. Sao de zany akagny nivongosony iady fa tsika tô raha mizaha keto fogna fonto miao azy e. Tsara fa tany papanah ndraiky mampitriky lamba ke mbola misy apetraka ake koa. Fa zany iny tegna tsy vonika anahy fa zaho tsy nampiditry lamba zany. Zaho voavy zay io zaho. Awô, ary ndaba tsofo motro. Ke fa losy koa lamba anahy regny zala. Andraso antoniako raha papa igny nianako tsy nahorony. Tsy jorako misy olo hitako misikigny araiky am'iregny. Tsy maintsy izy fô baka nangala jiaby. Izy fô dodoko magnaboaka lamba anahy jiaby regny. Misy olo raha tsy fitondran-tegna kony amin'ny quartier to. Wa zala. Wa nato hany. Oi, nankory? Ana mo ndraiky nahorogno lamba tantany ta. Zah sary nahorogno lamba nare zany na zah mbola fariagna amizah bola akato Côte d'Ivoire contre Algérie ety nakory malambanao ka Efa nisy losiny koa e salovagna ndraiky silimo manahy voakantelo lesy teky. sao de latsaka mifotaka fô zany fa tsy azona olo azova nde angalatra lamba fa avy nisikina zany Zah toa mo iverina gila koa latsaka mifotaka ke le tsy ho hitako. Zany tsy eka zegny efa loso. zany ro tika zany koa fa tsy tanao akao efa nangalarin'ologno zany ary izao foana moa magnano talenta tsy manjary amin'ny fiarahamonigna aketo ty ke fa nahorognonao le sisa tavela tao Zegny edy baka nahaizako izy mysité efa nahoroko le jiaby nitapita. zany mizahazaha foky anao zay olo misikisiky nia zany ary hainao paoziny lambanahy zany hainah fa olo tokony nagnano azy Sady zah baka tsy miala amin'olo marikidrikitra aketo satria varifotsintsika tamin'ny andro araiky zay. Niboaka avy tan-tragno tato nazo fantanagna regny. Nanjao varavaragnan'ologno kony raha zany e. nagnino Zany e. Zany raha olo ahika amin'ny lambanazy eo i. ke taizanao nandritriny zany hoe varifotsy mirabaraba magnaraka fantanagna zany taizanao Zany mo verina raha hela zah miseka agnaty ladosy aka kony raha zegny vitandreo e. ke tsy ngadrana tragno anao seka ladosy ry Wa raha papany mbodiniwa diseka ladosy zany efa mangadra tragno tsy olo andeha bazary. zay fa tsy mila fatokisana tsono zeo na mandeha kabone na mandeha ladosy gadra fô tragno satria na mihodigny ely fa malaky be zare mitsofotra akao mangala zay voatsirabony tanagna sarako zagnahary tsy nibataindre tao telefône maro lafo vide akary ke varifotsiny rabaraba tambaravaragna anjovy Zahako ndraiky tsy hanomogno fa olo ambadika aka ndraiky tsy madiky lolo amin'ny raha zany e. Narikidrikitry varavaragna andreteko nidiam-pamafa avy te tsy hefa. Tsy haiko baka tananjavogna nidian'ny varifotsy hely satria feno famafa te. tsy fatandra baka zany manambady amanjanaka tsy miasa fiainagna mafy be ty efogna velogno beky fataka mitsemboko foka vola veza hinanandre koa tsy zany fandro raiky atakarako zareo ndao ary 7 andro ninazy andro raiky amin'ny 100 andro ninahy andegnena tsara be takarako amin'io Zare ibaka fa mizara tsemple amin'ny fiarahamonigny fô mo tsy olo adigna halahalitra andre io e. Ary mety efa zare na homby charbon iragno tambolohany igny. hitatsika eo zany e fa samy magnaramaso atsika azokazo koa no lamba volagnina zany fa za koa mahita nindahiky amin'ny lalagna lasy baka Mazera nampalahelo zah ary lamba anahy regny tegna tsy foky. Zah koa nahay nandatsika varitra mbô nandatsako varitra fô mbole zare mbô maty agny mahalahalitra andreo. aiza magnano zany zany hitany fa mahasoa azy mety tonga anazy lavitra fangalarany zany agny mivanga fô tsika atsika magnano raha tsara atsika tsy maintsy mahita tombony foana disaka fô izy mangalatra amin'ny raha ataony io tsy mba piasa vatagna zala fa hangalatra foana atao fotinasa amin'ny fivanenana ambony tany toy agny mieritreritry fiainagna anazy
hahita fahasambaragna mihalatsalatra io moa izy aoy zay nda amizay na fa za mbola hijery bôly ty ka nihinapaka bôly igny foanako nefa tsy mahazony raha agnatin'ny tragno aty koa tsy bôly io fogna andro raiky angalana andre telena io amizay anko anavia mbo miasa loha satria lambanahy zay tsy nihina tsy asana loha moa na bôly fogna angalatra télé savaiky isan-tragnon'olo jiaby ety savaiky konkonky mihitsy dikan'izany boka tadiavina za hagnonkongo tragnon'olony koa isavalambanahy igny zay tragnon'olo atakarako azy avy amizay hotodoky tokony atanao ana koa mafy fa zany tsisy dikany zany ambilebaka andelaiky aminjare la izy teky le vary foatsindramin'indre tamin'ny andro raiky teto moa igny tsy apetraka okany za regny ndraiky rotsika mitabataba io ana isa mandeha agny andraso maraindraigny ana mandeha agny ehe andro aligny zay oedy za handeha akany raha fatako tsisy vary fotsy amitsika katoko tsy levy amindre lokontsika riva to arindao are raha koa alatralatra amin'ny tanàna ty zany ka zany raha vao mihodigny hely variagna hely ana fa dirany zalahy agnaty tragno ata isomasoma tsy kakaka aminahy ma tsy maintsy faeziko izy takako fô io amin'ny farany tsy atakarako azy aroko atakako ndaho ary anignena tsara be fiainana anazy ambony tany ty mbola tsara madamo mbola tsara ehe tamin'ny andro raiky igny baka zany kanana andeha taminay tany indrigna vary fotsy dimy kapoaka folo kapoaka le ndramina fa dimy kapoaka fô namezako azy keza ihavy le angalazigny koa fa tsy hanarena agnatriky azy wara babane agny ragno vary dimy kapoaka kao edy efa havy boka tompony vary fotsy ndihitaky azy oazy alahe amin'ny fotoagna sarotro boeky efa ndehigny efa vary fotsin'olo zany angala okafo edy awo alaigny basy zany ke ino mo maresaka helahela zay madamo ehe tsy de misy maresaka loatra mohalatraditran'olo amin'ny fiarahamonitsika to fa nakomasina fagnigny za vary fotsy lamba mbany savogny sehagny ery sarbon regny angalarigny aby za hifa hempaka mazikony mbo misy olo kony tsy manjary mbony aminay tokony angalaranjare raha io hitana sarbon mipetraka antany ake efa nisy nahomby koa ia to vary fotsy na madamo misaotra awo ia ave za magnatriky mpagnena abas to vary fotsy nefo to tsisy mivegny amile mbola migony akagny ary to tsy possible mbola lenalendre teto moto fa le hafa koa nangalande to zare fo izy nangalatra vary fotsy anahy tamin'ny andro raiky nitety anazy lalagna jiaby igny za tsy tia raha magnanto zare ndraiky tegna mbola azo mafy aminahy zare tegna mbola ho mafy gidragidranay io wa franco mbo amitovizinao edy vary fotsy ndesiko ndraiky le agnaty gony akao ndaso kony ndaso nitsika boka vary magny tsy haiko fogna ndaso amizay koa le agnaty gony ato aza ary tsy varitsika foana moa ty zegny karaha magaga zagna io edy volaniko aminazy re mangalatra o za i mbola varintsika nangalarindray fô zeo ino loatra mo raha tegna tenondreo itsanganagna na tegna mbo mitadiava hevitry mbo ialanafy zazavana bôly hoe izy re mila takatra ambodiondry zay avy zare fa baraka igny ave tsy magnano eky re koa tsy takatra kony zare mbola mifamifamatra ake fogna rasa aloha za ndinika tsara mihitsy tsy maintsy takako fô zare tsy atakarako zare oaiza ody nyato mandroso hitana madamo zato ato nde tsakotsako hely satria baka maro tsakotsako nalokonay oka mbo misegna mezagna hely nare sady magnaraka zegny nde ngala-pagneneo ia to pagnenare misaotra mitsakotsako moa to niany voky lah ia i baka mahatsara ny fiarahamonigny raiky zegny mbo fagnifagnampy akeko mbo misy raha masaka igny mifagnatitry zegny neta hoe fampinagna masaka sy ny manta zay madamo handalo ia misaotra hagnino moa na franco hanay mo lefa hinagna raha magnany tsakotsako e tsy hoanigny hena mo raha misy amin'izeo ary na mandraky nahita zare namboly tsakosako zay fa raha halatra bijiaby zeo minana io ana fa misandaboko akeo raha tsy fony tompo tevy agny havy nandinan-kinagna fa ariako le steko baka nisy to kiariagna kabone agny lasy ty zala ariako fampihinagna ny masaka sy ny manta satria vary fotsyntsika manta baka nalaindrevy tsakosako masaka terigny amitsika ka to ave fampihinagna ny masaka sy ny manta misy toetry vaiavy igny to ariako le steko
Zala Shirinakaha Ala ty mora tsy nianatra bebe Wa za toko andravagna 8h Zany Ari mora mabiky karakara tablanato ye raha menakôry misy iagny ndeha nasa sagnino za toboka nirahany mama handafy lamba retogno lamba nazy tamin'ny mbola tanora mbo tiako hitako eky rô lambany raha fozako mbola izy tamin'ny misy tanora zany tagny mbo mbo hadizavako zany agny izy reto Leopold zahavo baka wa to zahavo izy reto agny slim avokany telo avake aminjay lamba hoany tohogno araiky ave reto agny zahavo baka reto toro tokagna niny keraiky toy lamba hoany to di ny zeste izy vao tamin'ny to zay niaraka tamin'ny vanja ke itsy ny mamana zany raha nin'olo mitovy fogna ma aristoro ko hagnanjany di izy topoka tiako aloha mba andesika izy to andesika amin'ny herininika igny avy amin'izay mba complet zany nindrery ao satria ho de niniky misy lamba hoany magnatoy fa raiky to amin'izay ilainay mba tandiadako koa izy to ia marigny ndraiky zany Leopold avy amin'izay mbô couple zare misikigny lamba igny fa volagna aminjareo edy valorivo aveke amin'izay vola tsy hela wa zy moa zany ok anao kofa tonga place amintsika igny direct fa lena valorivinao zay ok mate ok bas oui bisous Wala mbo hela lafiny armelala lamba igny atsika mireraka miandray zay abody finesy aketo izy tsy mety havy sady prix igny tokony natany moramora fogna amizay mbo nalakilaky havy izy avy agny satria tsara misy dépensintsika igny sady raha nampagnirahika azy igny kony tsy raha lafo be hoe lamba hoany natako valorivo ave slim maregny natako 10,000 sy rayaly igny fogna zagny mety tsy hela bizy mandafo zegny fa tsy hay fa raha navariagna izy akagny izy havy ro ihany nankôry ny tagny lafo ia mama slim araiky lafo avakeo amin'izay lamba hoany to vola wala karaha 10,000 sy rayaly igny fo araiza volany lamba hoany natanao aiza zigny tapaka Leopold atao zany andafo zigny nalainy lamba hoany fa amin'ny hery mamany zany mangala vola anazy zaza misy andro matena oi nagnino mozy natatrosa nagnino tampony dome double 6 eto ketsika sady zaza io magnantsontsogna fô kofa iraha igny manomboko eto boka hagnisa vato aminazy to asa aiza imboaniny faherisiagna afalany matsakotsaky nalafina mama ia afalany io ko nalafo tamigone today nalainy olongoro tagny namezako agny baka sady tsy dininako ny baraka hazo zaha amin'ny lamba natanatrosa igny nafa ninjovoko mo izy igny wa ino mo baraka azo am'izany mama zareko nahagnefa zifa tsy hoe mandraky zay trosy ninjareko ny zigny nangalariky zaza maty fagnahy to hagny oui mama tokony nivolagnonako ny zigny koa raha nangalarina tsara heky are ndraiky karaha mbo angala baraka zaho koa problème miaraka bategny baka zany ary mbola ranino koa mo nazahoana savogno mamitrinjari ndesy natantragnontsika tao zaho to papa tsara nangalatra zany zio koa nameny Leopold jory zaho nda mody nda mahandro akagny handro fa mantsagna ia mama antihody za sady angala volany lamba hoany anaza mivandravandra amizegny to zany proof fa tegna zare marigny nangalatra lambanahy regny atakokory ologno re nefa koa ivambegny zare tegna vamba marigny satria zany kandry mitsy nagname lamba to Leopold tegna vambako zareo ohatra ary tsy moa le lambaony volagninao very izy to ko mbo nasa alohanahy mandinika izy to ary fomba ndirana izy to tato za hitana fa nampogny tiositra amin'ny raha momba lamba toy taiza nahitanao azy mbola holo ambadika ka fogna zanakandreo fanojy Leopold ravagna avy ta l'école evy tagny nagnano nivarotro lamba be ta bazary take lambanahy lambany varotiny dikan'izany bazary zany anaovanjareo dalalony raha angalaranjareo raha azoko tsara iboka tsy maintsy agny fa ko le manjare vidy mitovy lamba reto ino hevitritsika amin'izany iny andeha za tragno atsika ifindra sa manakory atsika tsy alaketo fa izy re mila vambaigny helelaigny baraka azy re ve mbo mahay mijanogna amin'ny tsy alahalitra andreo asara marigny andro de sahirana
Ny sasany moa mbola mitady hevitra mitady vola ampamarinana. Ny sasany ndraiky te anjo mora fô le maty fagnahy. Zao nao vatsika anazy. Ke nankory fomba nazahoan'ny Léopold raha io. Ehe, nalainy-trosa tamin'izany kandre ave zare zany mbola hitako volan'izy tô atao asa mbo saika ndray hoe de andeha atao ny hitako volan'izy tô. Ke raha ohatra izy andeha taky vidiny eo akeoke amenao sa manankory. Tsy zay gnantsovako polisy ke raha volagninao mo zao andeha agname vola azy lambanahy angalariny kely za mbola agname vola azy. Za mbo lefako. Kasôty ary mba lamba mitovy ary raha i Robertina fa na makamakatra be magnani fogna. Lamba mitovy nino nagnino izy hela jiaby tsara nisika ny lamba mitovy tô ô. Fa za edy misy izy tô aketo. Ehe, tô tsy lamba mitovy zany. Ary izy tô kako misy marque amin'ny lamba tô hoe. Tanawi tô marquinahy izy tô. Tô tsy hendre tô misy marque zegny satria anaraky tsara be mizatra ny lamba tô marque natako amin'izy tô. Ary mety mbola aminjary eo ny fonko slim manamana izy tô very. Araisa moa Léopold manino raha tanina tsara maloha Léopold aizagna raha zany fa tsy mazavazava aminaka raha zany. Wa Léopold. Léopold la. Oh! Anakory! Na avy atao hely misy raha toniagnanao le kely. Za mozia da. Zava ho azy azao volo tokony antsovigny eo Sy di magnantsolo mbelambelany anke. Akory, nakory? Nagnakory nahitanao lamba hoan'ny mamanao io? Lamba hoan'iny mama? Nalafindrezanaka olombadiky kapaka zio ta bazary tagny. Ave karaha hitako tsara de nino baka hitako misy magnano izy io mo ninazy koa. Ary izy zany baka fa ty zara koragniny koa am'izany afa ty tsy tegna efa trosan'olo baka ry huit malizigny. Moramora bavanao izy tô lambanahy ko ny haiky ary izy tô ka misy marque le stekiny. Firy mora vereke ana amin'ny mangigny fô asa matoko izy tsy vidiny volana tsy masetrena. Gasy maloha zalaho zanare roa mianaka mifamaly maloha. Akoatra ny lamba hoany ino koa lamba nalafo ny tao. Misy salopette ou azafady. Misy patalogno aveo slim jean. Karakara soran'ny mama iko. Slim jean. Couleur ino slim le jean ta hitana. Misy araiky le ino jigny rose rose ave mahintikintigny zay. Tana zany Franco izy zegny lambanahy zany. Zany efa lafone. Ndao aminjay anarô, ndao aminjay atovy aminjay raha tanao ambelany agny. Sikin'ologno re zala nangalatra lambanahy regny. Amin'ny mbola lambanahy tambonan'igny mbola ndraiky ny sikinigny edy mamary masaiky raha Zany baka fa tsy fagnaragna eky. Efa lafana za fa vadika chiffre. Za fa tsisy kile zany. Ilami tabazar tang rababanao. Hitanao izy io. Ary tsara kirarona indreo Reto baka kiraron'olo tsy mijaly asara zany mamany. Ary tsy mbo hitanao mo ninahy to tsy magneva za lamba to. Zindray koa ny tegna mikatrafaka marigny magnaniboka tan'olo tsy maty fahasara koa. Tsy tantsika bokony jaly to amin'ny fahasara to Mba may koa variny armela zany antragnotsika ka zany. Mangotro koa baka raha nampango amin'igny, raha nampango matoa agnarany. Ary zare izy mikakakaka mimoehy zany. Tsisy olo nanjary raha zare fivadiany mbony zany kande tsisy nanjary fagnahy. Andraso koa somary tsy dika mivaravaragna amin'ny rideau eto. Zavo koa ingayo tegna fototry ny halatra jiaby eto ingayo. Efa mipetaka misora anazy baka izy igny olo mangalatra. Ary bankalin'le vaiavin-draha amin'igny hombodokotry misy firy. Andro raiky atakariko ana amin'ny tsy halahalitra ana vaiavy toy fantaza fogna ana. Amblebaka za io baka hely antany za mandreditry lambahoany to sa ino raha volagniny iny any. Hitanao jo fa vaiavy rokony boka avy tagnatin'ny tragnon-jareo ndraiky lambahoany varotintsika igny Ke manakôry efa andeha nivola tsy ndraiky takigny zala? Moi ana mo mamo aza midriky zany na za ndeha fambory tsy haiko raha avaliky azy niany koa volagna aminahy ke. Andraso amezagna mbola tsara fikine. Salama madamo. Iya salama fa zaheo ato. Nina izaholo tsy etandry magnano magname finaritra ndraiky haigna maso jiaby. Nidriky an-tragno zare telo mianaka. Megnamenatra baka amin'ny raha tara tsy manjary.
Agnankory tsara be fiainagnantsika tô ijofao karaha fa ho tamitry fô volagna janvier tô anatsety nanagna asa iegny amitsy alahalitra ifôtsika tô zegny fô ivelomantsika tô anaty bô ndirikariky izaha asa oazala madamo hoe tsy hena tsara be doko dikany asara zany e mahitso asitry dikan'izany hasa tsisy malôha homagna ny azo io maintany koa hasa zany misy ambila malôha atsika iegny amin'ny zavamisy ake ke zisy kombiagna hagnany raha jiaby ko misy farany anako atakatra za fa mivolagna amina za tsisy raha ndeha mezako anao amponjaka agny ah eboka tsisy olo takatakatra zany olo aby takatra mangalatra reky olo kapotro e tsy mahay mangalatra zagny kapotro a atô fô basy ah vavanà ndraiky baka fa mandeha za baka zajoroana ho takatra zany avadiha ankoragna zany madamo e manakory tsara fandeha zanakay mandeha armela io so defa misy ravinanto baka tsara ho fantatra atsika raha magnanjany tonga de vola be baka ino izy koa takaragna zany lalahy zany ma ary andra somarigny izy intsovy e ho armela ô armela Anakory mama anao a deviao mitsangana mariny zaha kefa misy raha agnotignaneo ana hey tanara magnani za raha tany io ana fa tsy tokisina ko e i fa misy lalahy raha magnanio aka ambara zaha armela ny tegna marigny e sodena io agny efa misy lalahy fahitana fiainagnantsika tô efa sarotro e ampitry problème ke tegna tsy mety atsika tô fa mijaly zy mo mama koragna mahakasiky zegny za tô tsy magnano zany tsara baka fa tonga de rangaranga amina koragna so de anao akagny efa magnano lalahy avake efa rano bikibo tsy masiro koragna e ary tana marigny jalinay za tsy mahatarimy papa ko hoe ake tsisy zany ambelako malôha anareo armela igny hoana tegna fa misy lalahy e mbô zaha fô position-ny vatagna anazy igny ndefa niova be igny efa misy lalahy fa izy ake efa magnano mavandeha amitsika ehe ary izy koa magnanjany tokony kalmena tsara izy tambitambezo agnontania io koa vao tambitamby mamosa fô tonga de re tampotrisantsika za tsy raha mavavy na amizay koa fa hazontsika ire tampotrisany détournement i mentanitsika io e tonga de fa calculegny sasany varovarotanao sasany vidividianagna hentagna an-tragno andraso baka tonga de alaiky carnet igny miaraka amy stylo atako kajikajy voilà vola mbola tsy azo ana fa agnano calcul amy carnet zegny ma so de ho discalcul fô boka anao amy raha zegny zany koa tsy tanteraka ake boka avy amina fô satria zanaka tsy tambitambezina anazy calcul raha maro e amaizy atô stylo signé dera mariny anahy tonga de fa kajikajy enigny hetsy varotana bazary efatra hetsy vidianagna hentagna mentany zalahy so de ho tapaka lalandrahana izy koa tsy tanteraka raha zegny wa mama saka vembarako anareo edy efatra kapoaka varata avela agnatin'ny dabaka hoe tsy de fogna tsisy hinanagna maregny yafa regny zagny ndao za vao aminjegny loky akagny e zay tô mbola misy koragna tany mankory mo vary faholany zagny zalahy ino koa hevitra e ary za amin'ny famelomelo nde ngalatra mahogo ndraiky tsakotsako ambelany agny manakory koa mafandeha nivarofotsinjare ambadika ô tsy mbola ahitagna hevitry mo zareo efa melo e fa za ndraiky mahita hevitry amin'ny rombony folo haligny akagny anao mijokony amy tapeny kaloaka i hagny anaveko latsaka agnatin'ny tragnonjare ao aminjegny na mangala vary fotsy aloha voalohany alaina zegny tokony hitako vaholagna malaky somary girigiravo ndraiky zany fa hevitry farany zany ke tsy maintsy ata kanzany raha zahagna itapenakindreo tonga de fa mitsangana ambony sezy zaha magnano kerohy agny mijokogno agny pare ary heky be tsy regny jare satria atakotro valavo olo maro bitory maso abekary fa na ody fa tsy mindeha ho mpagnereo edy mindesa gony hagny atao fitapagony mintsy alainao akakone za fa tsy tondra gony iny koa zaha aveka tonga de fa ngongosiko bataiky goninjare akao zay e ok mandigny amy rombiny folo aligny zany
oa jofa andro amiray mantsagna be to na andeha angala tsakotsakon'olo ana itsy ho takatra tompony tsakotsako efa haiky programme anazy jiaby handro amiray i président fokontany mandry firankagna be zegny tragno anazy ary pagné tondry pagné hely tsy hela betsaka mameno to allo he moi za tsy andeha ziskakagny fa za idoko mivodimanga ro fo miambena ana fo mitsifara agnalan-tsakotsako akagny ambilana takatra bon ko zany tsy magnino ary tano akenkanjonahy to hamisy to pagné aminay za fa izy to ana zalahy jofa ko takatra ke mampalahelo zahy ke mbo ialanabaka i vocabulaire takatakatra zany hitanao mahilegny efa mijoraky fogna olo jiaby mipitsantragno be amin'izay tsisy ty boaboaka o azalahy antegna amin'ny tsy mangalatra azy miaraka legny kotsakotsa aminao aketo o zalahy magnanebaka olo mijaly zany mitady vola o azalahy anandraky zalahy fa maro loatra kabarina ataony anay za niany ko hitan'ologno am'vodimanga ke tsy atakatra mahalegny kotsakotsa agnotignian'ologno ino raha tanao akeo ino edy raha andeha vality azy o azalahy izy zany tsy hena raha valina zany atovy nandigny sa hi mandigny olo a ino koa zay hoe akanjonahy fa hafaka zaho may manitsy fogna mission tsy vita ana mandesakeo zaho andro mino tselatselatra mahalegny tsy mahalegny nandeha nangalatra jofa ary zaho amin'ny tegna famboriny doko mivodimanga to andro amin'ny handro mantsagna be toy fangalaragna ndraiky raha nandeha nata ary izy retindreo ana fa mahatonga tonga de fa piapiaky jiaby feno pagné to za fa tonga de fa départ mody zay reto to le matoby to mpa aza metsika anao jofa tratrako anao io anao misy zany tena mpangala tsakotsako agnatin'ny voloko ty ato so ihany maloha zao mba nandeha nangala tsakotsako mba hoaninay magnatoandro natakarako anao io fa kahita sara atsika androany tsy vitan'ny fangalaranao amin'ny andro aligny mbola mipodikona amin'ny andro atoandro ty fa kahita sara atsika androany président ategna ialagna tsiny aminao mandady aminah mihitsy azalagna baraka za fa alô tegna mangingigne aketo koragny izy tony président tegna tsy de sitrapoko loatra andeha ngalatra tsakotsakonay io fa tegna tsisy raha hoanigny antragnonay ka de voaty tegna tafiditra amin'ny raha tsy manjary be magnano to tegna ialagna tsiny aminah président hainao raha tsy manjary mbola atanao avao za de zao sika aloha tsika andeha amin'ny tragno kory amboroagny sika mifagnazava président alovy tegna agnalan-tsakotsakonah akato fô koragnantsika fô manjary fa baraka za andeha miboronao agny alovy tegna akato fô za raha mbarako anao jofa andeha manao sasandeha sanao mila feziko tady abokeo zorizoritiko amin'ny tragnonao agny izy koa magnanjany président aloha atsika ananda aloha efa tsakotsako hazoko reto ndraiky tsy magnino apetraka atsika agnalan-tsakotsakonah akato fô isy ambela eto zany indesy fa raha nalainao ane anisy koa magnanjany andraso za andeha ngala ankanjonahy nambelako amin'ny vadika rô hagny ziska mivadinao lastema izy io mahazo anareo androany asika laitsika akanjonao zany leky niela fa takatra eky jofa ary président fokony tany lastekony namany izy tompiny tsakotsako fo baraky eky niany ary andeha gnatoto koa ary président fokony tany indrekonay masaky nitagna bantagnany jofa tegna fitazomagna olo mpangalatra mariny kony jofa aro andreo mbala sara anao madamo zao tsy lavo agny resako zao de zao nareo magnaraka anay mandeha amboroako agny anareo ndraiky vadinao anareo misy zany tegna mikombandoha amilo mpangalaragna tsakotsako aminay ty ato tegna azafady président viteo aketo fa koragnantsika fa megnamegnatra zahay izy koa andeha amboronao akagny tegna nilefiko vitinao mbo viteo aketo ary zahay tokony tsy mpangalatra tsakotsakonah io mbola visambany fony any ino sara raha volagnina madamo matoa nareo masaky mangalatra tsakotsako amin'ny andro atoandro io gn'amignaligna agny efa sy tenenina koa ka tsy mba fantatra anareo misy ma zany androany eo zany mba niray nivadiko nandeha nangala tsakotsako anay magnatoandro ino raha niseho teto sisapidina sisa hoaninareo zany nohoaninay eo anareo nefa amin'io tsy namako mba namboly an'io tsy namako niasa de fa io raha vitanareo sisa zany madamo fa asika atsika anareo androany maloha tsy maintsy gadraiko anareo niany koa sy mavaly anay tsara be mifona lahy mifona aminazy tegna alifero aminay
Zay tokony tsy fangalatra tsakotsako zay mo sambanay izy fa nohon'izay ka tsisy raha hohaniny tsy fona ampalahelo ana président ka nagnino manareo tsy mangataka na mba mihindrany atsika olo miarahamonina raiky eto hasa misy anao zay raha demandy asa taminay anao zay fa namezako asa fangalarana ny tagnatin'ny lohanao tao anefa tsy mba hitanao iaho efa naplaza olo atambadika tagny mitady olo andegnesa variko aka iaho zao nagnino anao sandeha taminay tagny mifona la président ho tegna mifona amina alfero aminay raha zany tsakotsako ny mbola tsy ndesinay hoe ireto zay regna timpagny tsy magnino ndesina mody aminareo tegna azafady président ô mbola fery lahe izy fa koragna nivadiky tegny fa anah ndraiky matokisa zahay andeha gnetsanare na tsy mezanare vola zao izy mivady iamako mba mahay mba malahelo olo avao koa nefa de mafy raha mahazo anay io fa tsy mampagnino anay zany le feriko fa raha mbarako aminareo mba aza magnano eky misisa fa mahaventy anareo fa tsy zaza ka gnazonareo zany indesy mody agny io zany fa tsy raha misy varany koa io indesy mody agny alokonareo agny amin'atoandro ty sa sy isanagna hohanigna koa nareo agny tegna misaotra betsika tegna misaotra kone matokisa ana fa za tsy hangalatra eky ataoko voalohany sady farany kone ke sagnatreny zany président izy koa mbola takatra mangalatra zaha magnaraka tegna gadratsy magnino na matepagadragna kone hainao amin'izany za vognitsy ananaky président ya tegna azo mandevitra eky na président hoe izy koa mbola tatranao izy amy magnaraka zay hoe andalo zay président fa misaotra tamin'ny tsakotsako to ia aminay jiaby igny président hoe tegna mandalo zahay ao mandiana anareo faza magnano koa sisa mba mitadiava asa amizay fa baraka madamo hoe hatsiko ratsy koa sady anako nefa nivolagniky te handro mantsana jiaby ndengatra tsakotsakon'ologno ary ziko ny karaha fa mandindindino aminahy ivy tsara miala agnatin'ny vavanahana ho takatra e alô tsika so ihany koa zigny tsy olo maro nahita zigny ekofokon'ologno baraka zigny ndraiky hoanatsika telo fô ty Watoto ikiny pakobe amin'ny lavaranganay reto zala to zala tsy tongotronay wato bofaka be karaha tany lapoaly to yay andra somary asiagna fagnarahan-diahely izy to i mitsofotro amin'ny ererimela e na sy dia menaka vidanzina tany adana haly igny baka sy toy takatra andra somary verifiegny hely manakora hantragno so de misy raha very baka ambekany loso e vary fotsy tapagony teto izy raha hayayayayayaya nefa ngagagno e tsy maintsy edany ery mialana agnano afa tsisy olo pointire 55 eky katy fa tsy izy epaka izy niany ary tsy ndoisy varindetsagna sabedy izy ko tsy vary mbola mizaitry to ihany ary tsy possible mitsy baka za ndia maky tsy maintsy foazy niny odininy e sokoa fody ode mbala mandry efa nagnino koa mona zay zegny ekamana bataba olo mandry maraindraigny jiaby miboa hely fa alerte jaune e ndazavo zany matoa izy magnatsy maraindraigny be tsara nisy raha nagnantoy ndazavo agny zany malôha zare maefa manabataba olo ino mo sto kato misy ino zay mavary fotsy andeha loko maraindraigny toy e zala tsy tany vanga masinako mo vare ka wi anako ny mitady anabataba olo fogna e anabaka niny mbo avy ato hely hitanao hoe efa le vary mizaitry tavela iha i asanagny zany anaovanao azy ave hoe agny misy de tongotro rapeto miboaka nagnagny igny moi i holo namaky tragno e mbola mahampy zataka poka mahery vary tagnatiny gony teo igny e vitandre igny ine ho azagnahary raha vintandrahana nakory loatra nahazo atsika to e ambile haraky de antongotron'ologno oazala afa tsy mila fagnarahagna lavitra afa nagnaraka zaho fa mindreo ambadiky ao
ary mbona hepa bana nagnaperaka menaka vidanzy igny nandiavinevana izy io avy teo andrasy baka tsy diky tsara bekiny tegna agny igny izy nefa andreo zany nino kone wa zalahy le efaka nina za efa tsy ahignekeke niany mbola eky baraka fogna io niany wa franco anankory anady mbon koa za hely izy za tegna fa tsy tia raha magnantoa hoe kay za tsy maintsy andeha agny za zikewy wasala raha nagnakory ko ino ko mo rantany azany zay ino anankory misy to zahavy baka igny menaka vidanzy napariaka anagny igny dia hognitro mijikajika be mandehandeha ho azy igny mbo zahavo ary mbo zahako avary fotsintsika mbola maheriny zato kapoaka loso jiaby ny bateny mbo ny gony kapoaka ambary jiaby loso agny dia hognitro njovy eky geda boy magnanto mifaliteza mo igny akagny anabaka mbola agnasary fanigneky fa fa hena le pahomby fo mahomby tegna tsy magneky an'ity zaho Robertina tegna tsy keky ty after izy niditra zany mo arro tapenaka tika loaka be ro ino sy afaka avy te fo abaka lalagna anazy tegna tsy efa dahalo eky ngia zany raha azoko tsara zany izy koa nampinany raha malotatsika dagnakamandry ta tegna tafihinagny anabaka tegna nahazo satria na tegna midagnakamandry tegna tsy magneky an'ity za Robertina danakorotoy agny rehefa tsy vitana amblaza hagnano azy mbleza andeha agny za fo mavita izy tony any raha aminany any za mivolagna hely fogna nafa magnano miarimiaro zare za tsy agneky fa naniany haroko amindreo da vitay are vitay zay fa za agnano sary tsy mahay fandehan-draha mihitsy za hoandroandro an-tragno ato tsendriky aloha andinidiniky ao mble andenaovako azy wa ary hagny mo natoy niny andraso dimaloha mbo ndrasolo mifohana voe magnagny mafiandraha ehe za tsy magneky zany za ziketo andeha agny fogna wa zalahy matoa zare mbola mandritry zay baka zare nahaly tsy nandry fa nagnano hasaratsindre fogna za andeha agny za sakasakana anazy za zatoy raha eky zany niany raha fozagna antegna zala hisarika fo kidoko izy toy ody ato ody ambile ngalako vaty le stiky popopoky tamiagnandre tsao tsy regnindre fogna ody reo ato mbo mafy konkogno zany akagny doko zala fa vato eky za tsy nahay fa iboaka agny anazy ke miboaka agny mandeha mikoragna am'zany agny ary samby vaiavy mavita koragna magnanjany niany nankory ehe vadina boavy amintsagnonare ka azafady izy baka mbola mandry za fo mikoragna aminako ne tsy mahazondrasa tsy maiteny gasy za tsy mikoragna amina fa vadina tadiavy sa tiana polisy mamao izy mandreo an-tragnonare ka izy ko magnanjagny basy andraso izy foazy ya araiky be fa tsy maintsy mbola mipetaka monitro anazy ka fo amerika igny fa baraka tsara izy niany hela nanaovany azy nanakôry madamo aboa faladia anazy afady faladia ya indre tanara mongotrinay menaka vidazy izy io napariaka ny ramoseky tamin'ny rangalavanay ary dia nihongotrina ka mbodabodaka avy an-tragnonare mandeha amin-tragnonay ino raha nidiana tagnaty lavaka tragnonay nahaligny ino raha nalaina ta andraso dy zako faladia to boy pardozagna ary ary anako mbola ifamatra zahavy tsara be dia ankongotrinay igny tsisy olgeda hongotry be otrenay magnodidigna atsika keto anako nentoniako ramose hoe ino mora nalaina tantragnonay ta mbola diany za moramora amina zafady ambarao za niany koa fa niozatra amina tsy vitako za zereko fa polisy namantsika keto niany madamo tegna tanteraka ko nofenahy igny tanady madamo za lahaligny nagnonofo nagnantara za nisaotisaoty igny tafijokogna an-tragnonare za fa zaiky be ta zay za voatontotra hitako rehefa samby mitsivitsivyetraka mandra niky nalako fo gadran-tragno za fiteny mipody nitsofitra an-tragnonay nagnanjany izy madamo nagnantara zany anavy tetetry gonimbarinay ndraiky mibongosinao hena tsara be ndraiky eviteny miboaka anoranao ravy tan-tragnonay nody tamin'ny lavaka tragnona fa tsy nagnantara zany hoe ke navy tan-tragnonay nody tagny ko masy mahay hazo koa no fonofy anahy zany dikan'izany gonimbarinare zany izy nibataiky tamin'nofy igny zany eritreritry zikaiky madamo anahy izy nibataiky zigny evite mora gonimbarinare tegna mbola nofy aby jiaby zany madamo fagnahanaha za vendrivendrina fa tsika io fa samby geda matoa fa samy mamelon-tegna zany efa samby geda ana ndraiky karaha mankalefaka fona
Wala ary gonibary zegny kony izy hagny I gonibary ho ady madamo boa hagny ndesindreo agny izy boka gonibary taminao fianahany batabataiky everika anabaka izy de zany amin'izay na tonga za tafibatabata gonibary-njareo i tegna mialatsigny amina madamo e no finy ramoseko i tanteraka na zah kony mbô tafandry tsy esy kony nialany tambony fandriagna teo ary izy tamin'ny andro raiky zay konagny nofe ny popopohiny zah ambarandraha bôly ny tipitipahiny Zah tsy te lalazana e ary reza maro koragna koa fa zah hitory ary tsy maintsy gadrako anareo fa hela nanaovanareo azy zay mpangalatra mianakavy karaha navadika ho agny ndraiky koragna madamo nofo koragna teo ino manaovana za hoe mpangalatra are mangalatra igny dia nongotronahy igny ary zah tsy angala vary fa amin'ny président fokontany antsika mifagnazava nangalarinare sarbonne we nangalarinare koa kabokanay mitotry an-tany ake mbo ny vilagny losogny e koa lambanahy mitapy nindesinare fangalaranare vary foatsinay hoe baka tsy manigniny fa ziskare ny antô takatra za fa tsy andefitra e tegna hela nandiferako zay tegna zafady za zay andeha amin'ny président fokontany agny tsy maintsy malintsika fa voare voalohany amin'ny maraindraigny to madamo madamo izy mo fa tsisy arrangement weky madamo ambilao agny edy izy andeha agny izy avagna raha tany avy amin'ny président agny koa tsika mifagnazava mialatsigny tsika i tsy maintsy raisin'ny président fô ary menaka vidanjony pareka tantragnon'ologno tamo tsy azona hono za koa mazahoagna ologno zany handro maizigny be i afa gonimbary fô raha nitsapitsapaiky tafa izy e atsika ataoko raha olo fa misy andro foagny azafady hely koragna aminao za madamo nagnino olo regny andro zao efa misivy nefa mbola sy tonga avao lera nefa mandeha igny baka président mbola firegnan'ologno ndre fô zio igny eza lera namezagna zare tsara beky mbola saiky ndreny dikavy igny nefa zare tompony adisoagna izy manko tena efa fotonasan'jareo misy ty alatralatra ty fa izy ke resy tonga eo androany sy maintsy ampakariko raha ty zare baka koa mbola ibolisitra koa amin'ny raha magnantô tsy maintsy empakarigny fô zah tegna tsy ahigneky ary zare koa tsy agnefa vola aminakahy zah tsy magnambela atao moramora président o zah fa tsisy fihavanagna aminjareo i satria fiarahamonigna efa naratin-dre mahalahalitra andreo i ary mila vidiny vary anahy zato kapoaka ifaindreo aminahy 7 aligny zany e koa nama lehalenao aminjare ody mandroso mandroso madamo izy mirekireky antragno amin'ny président to any ao petrapetra amin'ny seza io anareo salama tokoko salama anareo hitanao jofa hainao sara ma viavy io kizy président jirany amin'ny quartier-nay fagnefitra tragno zahay tsara loatra zany tamin'ny valo nampagnasovonareo fivadiany tamin'ny bureau tato nefa zao lera zao efa misivy sasany ino araka agnaton'ny zany izy ndraiky tsy hoe zahay mirigny lera namenare fa naboka président Andro asara zahay nitsaka rô misy godragodra hely amin'ny lalagna rô igny zany tsamboekigny igny baka ropoka lava tagnaty godra ta voatery nampodiky hely nandeha nisolo lamba tsy nagnatao lamba nsikiniky te talohaka fangotanina voalohany anareo dia voalaza fa nangalatra vary fotsiny madamo io ino valitenao amin'izany fanambarako azoko ny marigny jiaby amin'ny expérience jiaby président hoe zah tsy nangalatra fa nofy tanteraka le raha ary zah taminofy tany batabata madamonaka fa tsy vary kaiky zy varinjare veriko fa madamo anahy fô nofy le izy président hoe iaola teo sy zazakely zofako nanaovanao resaka daladala karan'izany madama io efa nampiakatra teny ka noho n'izy mbola aminay ety dia ambaray malaky ny marigna fa koa io miakatra agny gadra mahazo anao jofa ambarako anao sara zany ary tadidio sara koa efa tratra koa anao nandeha nangalaka tsakotsako na atary anare fivadiany dia ino koa dia ino vavanao tamin'izigny anefa dia niteny sara anareo fivadiany tamin'izany sangalatra koa iaho dia anefa anao dia mbola tratra io koa asa karakory koa ny raha tanao amin'izany ke zany tsakotsako andre isan'andro i kaiky zy tsakotsako na président ary zay toa fa vinisy toagnana agnaterandre le sy teky monariako satria afa haiky raha tsy maintsy halitra foagna
isan'andro zare ka mandoko tsakotsako fô président da tena tsakotsako marigny zegny madamo fa tamin'ny androny zareo tratrako misy zareo fivadiany tamin'ny androny asa zoviko tompotompony mahogo alokolokondreo akawy ata friry ata sawaba ata batabata reka mbo vanimpitanagna mahogo koa tsy mbola mahogona fô zegny président za ndraiky manko tsy de mamboly any kaza io fa vanio raha mboliko akao fa sady agnanaovan'ireo retour koa vaniko io ka iaho efa managna eritreritry agnasiko kialo misy va io vaniko io na kokoko io asiko kialo eo eky mba sy afaka eky reo koa magnanika agnabo agny rekitra amin'amako reo ana zany ndraiky madame karaha nahenagnititra fa mikoragna zay hitanà ikon'olo misy volet tsy tsakotsakony président zany raha hoanay isan'andro ka mividy zahay bazary ro bazary be ro tsara fogna tsakotsako vidy ary mahoko volagnina zany hitanay bazary ro mividy zahay vani magnanjany koa raha vola veza mbo ino mo hasana o ino tsy efa ndengalatra de raha tegna varanako koa fa handro aligny anao kony tsisy hasa everina tsy hain'olo mo na tsisy hasa za tsy te lala zegny fa volanahy mila ifainare vidiny varizady kapoaka 8 aligny zany tegna tiako aminazy koa ne akato na magnefa azy zeke io ary koa tsy voahefanare niany za tsy egneky président zafady tsy maintsy epakariko fô raha to handro aligny izy mitsofitsofitra an-tragnon'olo tsy hewa braha tany an-tragnon'ologno amin'ny tsy hewa mpisafananaovandraha tsy manjary aby tagnatin'ny tragnonay tady za ifa tsy matoko zare zaho izy jofa da hoana zany nidinika anao amin'izany volan'olo zany satria mako iaho tsy matagna an'ity fitoriagna ty koa tsy magneky izy tsy maintsy ampakariny mako raha ty ary iaho sy voatagnako ty fa de alefako agny antiky vila agny anao migadra agny anao mizamanao agny vomay anao mihinagna tsakotsako anao am'izay tsakotsako efa elan'ny tiavanao anazy io azafady madamo za hivolagna hely mitandregny anazy tegna azafady madamo zay hitanao tegna mbola sahiragna tsisy vola fa haiko ndraiky zahay diso fa ino ndraiky tsy maintsy mbola hifainay lerany zahay misy vola akagny za tsy magneky zegny za tsy tegna tsy magneky za fa anare ndraiky mila mbola lefako mody anare tsofotry masoava re tsy avekagny mandeha magnatriky volana kiakandro maraindraigny za fa tsy mandalo amin'ny fokontany fa tonga de fa pakariko raha to satria re vogna hamaly re tegna maditry marigny mbola mizaha hevitry ialanare fô bakare zany mbola magnano izaza vola ake za tsy egneky zany ifainare fô volako are koa fa tsisy vola avidio ahentagna an-tragnonare avidio télé avidio salonnareo are mahita vola 8 aligny fô zany koa lafa za tsy magneky tsisy ambesagna hela zany volana satria anare tsy niambigny hela re nangalatra izy ta lala matanjaka be otretanawy vaky tragno raha tirogny igny vary fotsiko amin'ny raha angalarigny ka anao koa mafoaka baka andama maky banky agny za havanao azy bon ok zany madamo maro loatra koragnantsika hody zahay mbola zahay ndirikarika fandafosagna hentagna an-tragno zany fa zalasy teo izy jofa fa izy koa mbola sy voaefanareo androany io volan'olo io fa koa mbola mandeha aminay ty madamo io mialatsigny aminao za fa sy voatagnako taratasy fa tonga de fa agny anao zay ary zany edy izy miambigny anare za an-tragnonay agny voilà nalafo écran be igny anazy misy alohan'izany madame mahazo fô tsika atsika koa tsy mahazo amin'ny andrasara to amentany koa tsika ya mahazo fô le vidiny baka tegna mampalahelo zaho amin'izy tokony jofa télé geta be magnan'igny na lafo 3 hetsy fogna tsy zegny eky nividianantsika zio ka nagnino mo koa nalafinareo edy latabatra ndraiky vilovilagny madinidinika regny za misy ke iaka tsisy raha mbo mahasorogno ke tadiavinare mo za to higadra ary mieritreritry mo vilagny re mahaboaka otriny tsy mahaboaka raha aby zany ambilafako malao le mahavaholagna alefa atsika tsy maintsy mbola mahazo fô ya mentany efa tsy hoela ary tsy maintsy mahazo gedagedan'igny ataoko sahiragna be narehagna tsofitra zegny amin'ny tragno atao amin'ny varavaragna aky sady tegna tsy haiko koa ne papa mahavoanareo mangalangala raha tsy niny tegna mangalatra fogna papa va mangalatra zany dia la ana mangina mbo ndao ake terokagny valoalinjare zegny ok andraso zany ndeha akagny wahary vola jiaby karaha hindesinao agny bo tsy raha ifegny akagny fô angalako zesta aminjareo agny ao za mandeha akagny tonga de fa lifasiko ragna makasika armela tonga de hadihadio izy makasika zany raha vinanto zany akagny mila vompody malakilaky baky télé io oa mama
Indra koragny papa igny fa tsy esiko tsara bekiny. Hitanà zanako e, atsika io sahiragna ary pabana io mbola tsisy asa handro sara tegna mijaly ary avy am'izagny edy mahatonga izy tafangalatra io koa ny sitrapona azy fa noho ny tsy fisiam-bola foagna e ary atsika tsy tiany mijaly fitiavany atsika foagna mahatonga izy magnano raha magnany na zahako ny malahelo am'zigny fa tsy haiko raha atako ke dikan'izagny zanako avy sara avy nantonay hoe avy baka izy angalantsika moletry mbo zegny vilomantsika Ke zany ndraiky mama tsy gadranare ndraiky kohenare. Za koa moa zay andeha nagatra zagny e. Ya bas mama tsy magnino fafosako nare. Diato madame ô. Nanakory. Otrino zigny te madame fa tegna nadignako baka zigny. Ya volagno andraso baka boakako vola agnaty poso anahy reto agnisahako azy. Otrino zigny. Zah tsy anaovana wera-werana ndraiky volana vidiny hentagna an-tragno reo e. Volana 7 aligny fa me zah fa vita idevena andamody. 7 aligny zigny andraso angalagna amto ihany 2 aligny 4 aligny 9 aligny 7 aligny zay. To hagny 10,000 to karazagna 11 mbity. Aw igny zay. Voahefa igny. Satria nandeha nitory zahay tamin'ny président tagny nandrosony verigny madame. Hitako fa tegna reraka. Ke dikan'izany to 10,000 to zany mbo frein taxi zany na somary nandeha tongotro tapelapesaka anao de igny vidiny 10,000 igny. Nina ndraiky karaha efa miaro fregnagny mbola maro koa raha ninakahy nangalarina tsy vo efa nareo e. Everina zah mangigny am'izy regny mo everina fatahoragna anasa everina zah lefaka. Ok madame e zay izigny tsy freigna fa tegna fagnajagna e zay. Ok madame magnaraka koa. Ndawagny. Atsika mila miala eto mizatra ho afatsika fa koa mbola fagnila lakoro amin'ny ologno reo tsy maintsy velogno fo raha magnan'io. Zah kun tegna mbo fahempaka amin'ny raha tany izy retsika to tegna izartragno marigny e. Ke zany izy mama ke zanakan'olo ambadika ka izy miaraka aminakahy io e. Leopoly. Ya Leopoly Joro. Awo ary zao izy zanako e atovy hevitra takaranay anare miaraka. Zay. Vitany amin'igny e voahefa trasan'olo 7 aligny igny. Mbola natako 10,000 velo amboniny karazagna frein taxi nazy nandrosony verigny tamin'ny président. Ke manakory fa andeha nikoragnanary roa tato. Fa milamigny amin'igny e. Zay fa ndamjagny na mandeha l'école ary mila hoe so de tara kefo. Ya mama. Milamigny ozena. Tsy mazava aminaha resaka milamigna makasika koragnanary nery mila azavay. Na fosany baka lalahy miaraka aminazy kaiky mozy Leopoly fogna zany ka nivavy ambadika akagny ary efa hela koa ny rahanjare zegny. Olo ambadika ka. Tratra koa zare eto ary amin'ny code mihitsy. Antsika vaiavy ambadika ka amin'ndraiky songsogny anazy io tsy maintsy mbo faiziko koa. Ya. Ary tegna tsy maintsy prix ambony. Ya, tsy maintsy lafo bokagna taxi vadiny ndraiky to. Faz marigny kunizay azambela vitamora ary rafa nambara ny armelako ne iska dimanche zare magnano fitiavagna anjare satria olo jiaby mandeha l'église. Ok. Amin'izany dimanche zany tonga de jikontsika io tsy maintsy tratra fogna. Ya. Ary atsika mijoko azy tsy atsika fogna fa tonga de président mifokony tany ngongosontsika vagny atasika vavolombelogno tsisy mifamatra fo amin'izany. Zala tegna tsy azoko mihitsy le rendez-vous-ntsika bazary ty marmelao sy olo nidividy raha bazary zala ino ma sy toy ahy Wa za toko Leopoly nisy raha volaniko aminahy e ary mama tako nanontany zah e. Nanontany? Ke nanontany momba ino mampilandreo? Zare baka nanontany zah azovy mora avy nantonay io izy zare. Wah, ke nambarana lefaka ha? Iya nambarako baka zare raha tia he. Oui, nambarana lefaka. Iya, dikan'izany baka nawira hankalefaka zah fogna fa tsy angala zah an-tragno. Tsy hoe zany ery mila fô raha tsy be zany izy koa raha ohatra taona karaha zany izy. Vao meka mandrorony koa izy nambarako zare hoe avake raha tsika tsy mivonivony eky momba mahazo malalaka. Mandrorogno avake amin'izay zany zany atsika antevagna.
Mandoro koeza tsy mandiky na toy na mbola hely na say zany zah ko mikotra roboka hatramy solily igny mahita zaza la tanàna imba wa mamako nefa nivolagna fa zaretsigna gadrana hoe wasy wa babakombani o tegna maty fagnasana jabady nambarana zay zany ko tetetiki le omby zany eviky takitra zany mikotro hoe lefaka nato malegny hitan'olo bazary eky za magnotefa maso anato e hitanabaka koragnany ta Léopold ino ren koragna iny ko hen baka zany fisiana aveo aminjay anare mandeha magnatriky molety aminay igny fivadiana itsika roa ave mbola mianatra ko za tory mila hoe antegna trimoletry azy aveke aminjay fivadiana ngela fianarana sanio ka fa teny ambady hitsompotsompogna lamaiky agnatin'ny alagna anao hoe tsisy hanigny ary mbo fa hena fogna ry mandrenina ndraiky ry mandreniky afa tsy de fagnaraka tsara be hoe katrifokatrifoka ndraiky mbola tanako agnazy hoe dika zany baka tsika tô isaraka satria ary amandraintsika tsy fagnaraka ke atsika koa ndraiky tsy misaraka farany raha tsy de mety amin'ny fonahabaka misaraka io e atsika koa nagnano vadegna atsika fotsy zare hoe ary zany edy baka tsy haiko raha laigna raha zany ko ny hendry hoe ary amin'ny dimanche ro vakansy hely e anà mbola tsy mandeha aminay fo manjary haraka loatra koa e wa lefaka manontogno firahagna zany tsisy vakasy zany tsisy varany raha fa hainay ry mamako tô za handeha aminare fogna wa zalahy tegna zazavoa fitiavagna anato za tody moa za tolotromina magnato wa mason'olo jiaby vatry mikoarigny voandra fiary amy za antegna e anatao zalahy lefaka ya dikan'izany baka misy mpanampy vatrodra kakabry tsisy zany ary milafo mbo managna haigna maso de fiainagna bazary jiaby to egny tsika ifamparikariky aminazy to ma tsy tetehitra movelogno zagnahary sagnatriany vava zany raha vinantiko zanak'olo mpangalatra be kagny re zahavo zare ro an Léopold fa mitologno mahazo lalagna jiaby amin'ny bazary gedabeto tsy maintsy antoniko fantoniako zah tsy mila taranak'olo mpangalatra reo ho anatô ihany ndesy mpagneto izy mo reniny zahe atana ino koa moa zanak'olo zy resaka fanao je bazary manikaka fify fogna mbola tsara na mama Léopold ya tsara sakavy ambarako anary melao tandre miarakaraka amin'ny zanako io fa tsy olo karaha anahy olo tokony ravinantonay iya misaotra betsaka fa sady za koa fa hivileketo fa tsy magnino zany ary mbo ino koa matiavana fakofakon'olo magnan'io Léopold reka boka farahafo fagna regny olo namagna ndraiky fanojo bazary fogna fa tsisy ino da namagna avy amin'izay magnano fitiavagna re teko nihitako reny fampitologny avy mabikibo zanak'olo magnano terateraka melon-tegna ke every lafa mavelon-tegna doko ana io ao tsy sofera hely abenao amin'ny anako mbola mpianatra kony ana Léopold mbola zay midépense ana fiainagna ana jiaby ary anapaka ambon-daho eky motsara mbola totodika aminazy akagny fogna telefoninako ndesiny agny ana zany mbola telefoninako ana maizanao azy agny ndaha avy an-tragno agny koa na mangala zegny aloha tsika ana tsy mila mitotodika aminazy eky zalahy allô zay indrindra nagnasovagna anareo ray aman-dreny satria zanakanareo tratra nagnodikodigna alohan'ny zanak'olo ary raha io tegna mbodondry mba masoko tia nahita an'izany efa nivolagniko edy ana izay Léopold tamin'ny zanakandreo i mbola natana fo raha tsy tiako igny naho niany banjaka akato anao azo magniry tengalataranyka amin'olo maro mangalatra aby magnandre zafiko mboaka viabaka hangalatra koa zabaka tsy mila zegny moramora na madamo aza hitsikitsehinao eky malofa vita talohaka regny fa tô hagny affaire raiky tô zahay tsy magneky anjaranareo koa mizoga izy tô fa zao malao zanakanay baka tsy tianay higadra ke manontany anare zaho ray aman-drenin'io zazaviavy io zay baka te hiavagna aminareo ke tatsika raha raha-pihavanagna izy toy ke velominareo zay satria mba fa matetitetika anareo zay velominay koa tany vo fiarahamonigny tany resaka fihavanagna zany maloha tegna tsy de tiako ataka eto loatra za tsy tia havagna aminare fa noho ny fangatahagna anareo ray tapitrisa milamigny koragna ezake zanako mbola tsy mahay lalahy mbola tsy ampitagno robatiny zany kanare zovy tia zany
mariny koa ndra volagnin'ny vadika zegny e tam'izah mbola niantrako ny tegna mbola tsy nagnano lalako amin'ny tagny niarymelaze io fa zanakanare mabotiboty eo amin'ny tany misy azy aviagny managno zanako ampianatra izy agnandra tsy manjary zah tsy magneky zagny tsy hay asa fabikibo aby zanako i zao arise tratranareo amin'ny tery baka zahay io ifainay ray tapitrisa io niany ifainay izy io fa zao zanakanareo io tonga de mipetraka aminay manambady zanako io fa tsy possible kosa zay nde gnefa zany ke vitavita maigny eo za tsy de miasa loha amikoragnanao à gauche à droite raha monsieur hoe fa ivola io mila voahefa niany mila minkoragna tsy haiko hoe manakory zanakanay sandesinareo ezako manakory fa vola fo nihinay zay fa zanako aloha tsy ata forcé io agnotoniako mbalao izy magnankôry mbola tiana mo lalahy izy zanako mbola tiako izy mame izy koa za tsy halanjare ao ok mazavagna amin'igny ke za mitodika aminareo ray aman-dreny oviana zany nareo magnome volany affaire ty zany koa ny président efa tsy tahele niany zay magnefa vola zegny ifainay zany mbo ialagna mikonkono tragno maho zay isaka teteky amin'ny vola ray tapitrisa hely zany tsara loatra tena mahafinaritra misy zany amegna zovy moisto amegna madame nasa mezignana ameza zey ary magnisahy tsara bekine ray hetsy roa hetsy telo hetsy efatra hetsy dimy hetsy enigny hetsy fito hetsy valo hetsy sivy hetsy igny ray tapitrisanare sa mbola mila frein taxi koa to mbola misy 100 000 to frein taxi nare mody bon mazava zay to 100 000 to onjombitinay mianakavy to mahavita azy tsara na de zany misy taratasy manko efa voakarakarato elako tsigny aminareo zany mba misony anty taratasy ty marka ny hoe le rara mpihavanana ny fanaovantsika teto ok tsy magnino fa tsy niavaka izy toy zay misaotra anao président tamin'ny fandaminana e de misaotra anareo ihany koa nanaiky tamin'ny rara-pihavanana igny de zanakanareo tonga de manaraka anay lambany toko sisa tateriny aminareo ao mifindra aminay ao ya fa zao fo izy zanako tandremo tanare taiza tsy zakany ao satria zahay babany ndraiky mamany mbola tsy maty bon aloha tsy karaha mamane atsika fa izy zao raha ambarako anazy aza hely to izy koa fa avy aminay ao ka miasa magnano tambagna mandoko mamafatragno tsy angany anjikanjogna akagnany sefosefokavy koa fa misy raha ilaigny mivolagna tsy angany karokarogny sakena hakafo angalangalatra ke anagadrako anako mangalangalatra raha nina hanko anina ndraiky babana mizahanao ampigadragna igny bon kajikajy efa vita madamo e amizy to kareo aminay igny mo afanatako kajikajy ndray tapitrisa tanteraka fogna zigny vola to aloha tsy mihetsika e za magnakajy azy sady handro koa mbola tsy mentany madamo zay tanako na tegna mba fa ty za télé hoe soloantsika le losogno igny zala antragno akaty tsisy raha masorogno na tsy mahazo le gedako ne na le helihely fa family izy magnaboaka télé magnaboaka sary akeo fa izy za tsy kehina zagny e anako ty za télé nda mamaky tragno fa vola to tsy mihetsiky ninako ny tsisy torohevitry manjary raha e manakory za koa takatra am'izany famakiagna tragno zany mamena baka zagny tsy nampoizy koa vola igny bloquenao akao e ke manakory koa fandehany varoanigny e ya izy koa mbola vola angalagna ividianagna varoanigny ndraiky mbola hafikalegny amin'izy to e fa to tsy mihetsy koa ividianagna télé zegny satria zagny mbo iarahagny mihinagna ke ok zany e ndraso zay boka tany eto ngalankanjo tsara be ny handinindiniky azy salamana mama salame azafady mama zay itengala lambana agnatisaka agnatin'ny tragnontsika akato fandesika agny amin'ny rafozako agny e iya sady vozy oby lambana jiabeka ary mbo magnankôry mo na io akao tsy ndraiky mbo ampijalianjareo eky mama tsy mijaly ndraiky zakafa magnano tambagna ndraiky e ary anao ake ndraiky karaha hitako isan'andro mitadrany fogna wa za baka mama tovy avy ka tsy maintsy mangala rano za fa mivolagna aminao de aromela hoe izy koa fa trop loatra fampijaliany anao aka anamody anato e sady hitako bokaraha fô zambavina io akao hitako karaha mianjokanjogno tsy haiko sa ino planazy io ary atao yato mama mbola tsy nividy télé fogna zany koa raha matetiky volagnany babanao ake fa
Za mbola tsy tidriky ividy zagny handro mbola sara amin'ny maintany ihany koa mahay zagny. Zay vao tegna losogno anazy zanako. Ia, tsy magnino ndraiky ana tegna mikitsodrano. Wah, papa. Ana teo ana tsy azokony mbala tsara maloha ana. Tsara fô. Mareta tokantragno anazy zanako. Na dia somary tampotampoko aminany fandehany. Tsy maintsy regny idirantsika. Are na papa tegna mbô za mangalatra eky mo hampy eky zalahy vitanazy eo. Mbô ataovy mahampy anare le vola kagny mbô ahodigny igny tadiavagna vola mo tsy halatra fogna raha milomantegna. Zay aloha fambelako anare mbola maro tambagna mandigny za an-tragnonay aro. Ia, ok zanako. Matokisa ndraiky fa tsy hagnano aky amin'ny raha tsy manjary. Buknul jadi malak Gurie Ma, mbona rendregny eky mpangatratatra zegny? Ary tsy ndraiky jofa izy niany baka karaha tsara nody. Anko igny Koreky zany any raha mamana. Azao veky mpangalatra tratra zany. Za fisaka avy ndray fikobay. Haiko ndraiky fa tsy mety fitsaram-bahoaka fa izy niany marigny aminahy malô. Mandafo areko an'izany zegny fa za tô tsy ala agnatin'ny tragno ato e. Tsy haina niany vakina olo mandry matsagna jiaby tokantragnontsika. Haliky, hamaly manaro, hamaly. Tininao. Mate, za fa tsy hagnano. Hele baka nao nafanao azy. Mbo tangatra kindraiky anao toy ihany. Mamola. Io izy finolo, io izy. Samboro tsara beta dia. Ao, manginagina amizay tsika zafady, manginagina amizay tsika zafady. Efa apela-tagnako raha ty. Raha tsika mafantatra mako zany tsy de mety loatra mako magnano fitsaram-bahoaka. Ke aleo zany andesiko an'ty raha ty. Ke za magnontany anao tovolahy, anao vakitrano. Ke fa io entagna aminazy io ma mivery aminao agny sa mbola misy akoatran'io? Izy koa resaka raha nangalariny président afare fô. Fa raha tena mampalelo za telena vaky. Zagny fa raha tena mampalelo za aminazy. Za tsy magneky tena tsy magneky za. Azafady aminareo fokon'olo zay mivorivory eo. Izy koa hitanareo vadiny jofa. Alefasy magnatogna anay ty azafady. Fialako azy toy hody malakilaky za ambila izy migadrakagny zanako raha finandena nambady irorogno amin'ny ambanivolo za ndesika agny vola to ito volomako andro maintany agny ambila foiky izy maty migadrakagny izy tsy mety miova. Ary tsy vadiny izy igny nanahy igny izy. Lucy, madamo, avoty la vadinao. Za kun vadina tiana begny. Madamo. Zao izy jofa matoa vadinao igny nandeha sy nagnatogna anao efa reraka amina dalagnanao izy ka ilako tsigny aminao fa sy maintsy migadra agny ianao. Mbola zay teny koa zafady. Tsy hoe tegna mahazony raha amin'ny tanagnatsika tô eto fa ity lerangaty efa mazagna loatra izy amin'ny raha ataon'io. Zahay fa nila tragno ao efa mijaly mba mirô mitotry agnaty vilany ny hindesin-jare. Misaoty avy amin'ny tapenaka mangalatra vary fotsy. Efa niakarany tamin'ny président Fokotany teto affaire io. Mangalatra charbon. Efa ratralatra foiky vilomany. Ke mendrika azy eky gadragny aloha izy migadra fa raha tsy faizigny izy mbola manohy raha fatany fogna. Atsika jiaby samy mandalo andro asara aby. Magnino sasany mbola mavelo tegna. Koe matoky andro asara ke halatra tao agnaty loha. Raha asara nino zala? Apesay hegny. Nda mandeha mikarama magnetsa. Nda mandeha mikaragna mitady-drano. Nda mandeha mivarotro. Nino sasany ndraiky mangalatra tsakotsako, mangalatra fary, mangalatra mahogo, mangalatra vary fotsin'ologno, sarabô midoko an-tany mba mivilany. Halatra koa ndraiky atody koa baka fa tsy koragny eky. Nafahanao eky zay. Za malo tsy magneky koa tsy migadra io Zay ninaha. Zay, ame bravo malo izy. Marigna agnanazy igny.
ka tsy maintsy zany ianao tovolahy aterina ampitandro ny filaminana so anao novonoany fokon'ologna aketo. Oye, vonjela zaho ambolala zaho zaho tao fa tsy hanano ke oe maty Gadra oye malaky anao aty anao aviaty maty oe hazo anao androany oe maty